Hmasabik ah a thawngṭha ruangah tonnak caan ṭha kan zaangfah ṭhantu a nungmi a kan dawt bik kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭha ko seh. Nan zate cungah vancung pennak thluachuah thar tlung ko seh. Thawngṭha chung kan lut hlan deuh te ah Pathian cung kai lawmhnak le cu hika ah ministry cung siseh Khrihfabu nan cung kai lawmhnak te tawite in van chim ta ka duh. Zeicahti Pathian bia zongah lawmhnak bia kha chim u, upat awk ai tlakmi kha upatnak pe u a kan ti caah Bawipa sunparnak ding caah tawite ka van chim ta lai. 2025 lio ah Bawipa sin i a zaangfahnak thawng nan sinah a voikhatnak ka hung phan kha si i Bawipa nih thluachuahnak a kan pek. Cu hnu ah cun hika international ministry hmang in Pathian nih rian a hung ṭuan ṭhan i Khrihfabu kip lut kho ding ah Pathian i kut ka kaupi zong a awn i tukum lila ah nan sinah a thawngṭha hmual ruangah ka van phan kho ṭhan i hi vialte Bawipa nih timhmi a nei caah a si. Cu pinah cu he pehtlaih in tlam a tlin khawhnak hnga ding caah Bawipa tal lo in zeihmanh si kho lo tiin van theih awk a ṭha lomi mintheng zong van langhter awk a ṭha lomi rawl a ultu thlacamtu vialte nan cungah lawmhnak tampi ka nei i hika ah siasang le siamah duai cung zongah kai lawm tuk timi kha van langhter ka duh fawn. I thawngṭha hi um hlah sehlaw pakhatnak cun kan miphun hawi um hlah law ka hin ka phak khawhnak ding a lam pakhat hmanh a um lo. Bawipa nih a kan pekmi program chungah ngaihnak tampi ngei in nan sinah ka hung phanh tikah Bawipa zong nih a kan hruai lai. Cu hlan deuh ah cun hika hin nikum ah kan donghnak kan caan hmannak zong kha rak si pah. Cu pinah mipi tampi phone in ka hin program te zong kan rak hman i atu hi 2026 kan thawknak zong a van si lila tikah khan khi kai lawm ngaite hika kan siate nan si zongah cun hruaitu upa nan zate tawlreltu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. CMC Khrihfabu cungah Bawipa pennak kau chin lengmang ko seh. Laimi kan simi nakin Pathian mi kan si hi a sunglawi deuh. Khoika khoika kan phak zongah Pathian kan phak khoika hmun kan phak zongah khoika khua kan sa zongah Pathian bia nih a kan phak lengmang mi hi mi thluachuah deuh kan si. Mah cucu a biapi ngaingai tiah ka ruah i le Bawipa nih a kan zaangfah a si ahcun tutan hi an van thanh cia bangin zaruk chung Bawipa nih um um khawhnak nawl a kan zaangfah lai i hi chungah hin Pathian hi biatak tein kawl usih, fuh usih. Tuchan cu tangkalnak tangka nakin Pathian kan kawl deuh a hau cang. I tangka bantuk hmanh ka ti duh ti lo mu. Rian kawl nakin Pathian kha kawl deuh a hau cang. Tangka nak hmanh Pathian kha kawl kan hau cang. Le mah te lo khan cun vawlei boruak nih hin kan theih cuahmah bu hin a kan nenh chin lengmang i hngalh cuahmah khin pil si ko. Theih cuahmah pil si ko. Theih awk kan nei lo maw? Nei e, tor kan nei Bawipa zaangfahnak tong. Theihmi tampi kan nei. Le Pathian nih kei a ka fial ning hi phundang si ve. Pathian nih a kan fial ning ai lo cio lo. Kei hi tu tiang Pathian nih a ka tlikpi dan cu tampi lakah tawite langhter ka duhmi cu i pumh ko ṭung, Pathian bia zong hngalh pah ko ṭung, thangṭhat ko ṭung, thlacam ko ṭung, i tap peng. Kum khat bak thluachuah co dingmi kum hra hna i rohpi. Nun chungah co ding bak sana tein tefa tefa ca zong pakhat hmanh cheok nei lo. Mah zong sivak ngai i zumtu hei si fawn. Vawlei ah ta ta hak in um. Vawlei thawngpang chia van theih le cangka tein lungretheih nang khat. Thluachuah co le cangka te i uah colh. Pathian nih hman le cangka tein khuazei maw lungpei colh. Le harnak ton zongah ton thiam lo, thluachuah co zongah co thiam lo. Zumtu milaklawh pawl keimah nunthing bantuk tampi kan um caah kha chung khan Pathian nih kan Lai miphun hawi tampi chuah kan hau rih ti kha keimah ka ton ciami hmang in an ton ve sual la tiah Pathian nih a ka thlah. Cun van bet chih ko ning law biaknak minung men simi Jesuh kong na thei maw ti khan si lo in ti. Pathian na zum maw, Khrihfa na si maw ti kha si loin Thiang Thlarau na co cang maw timi biahalnak in a tlikpimi ka si. Zeicahti cun. Thiang Thlarau a co lomi paoh cu Khrih ta an si lo. Thiang Thlarau co lo hin dawh thawngṭha tiang ai chim kho cu. Rawl zong ai ulh kho cu. Thiang Thlarau co lo hin vei ah khi zei paoh ai tuah kho dih aw. Nan sin zong Thiang Thlarau co lawng phanh khawh si cu nupi fa neih khawh si, motor ṭha zong cawk khawh si. Lai thil he khuat angki he style ngai zei paoh ai tuah kho dih. Asinate vawlei ah ai tuah khawhmi cu tor lai nain Thiang Thlarau kan co lo a si ahcun Pa sinah kan phang kho la lo. Mah ruangah cun kha vialte Thiang Thlarau a co taktak rih lomi a ṭuh Khrihfa kan tam tuk caah mah hna vialte zong kha Pathian nih zeiti lam in dah Pa sin kan phanh khawh lai i vawlei zong ah hin piangthar bak si ve, vawlei teitu bak si ve, Khrih sunparnak langhter bak ve. Pathian rianṭuantu lawng kan si lo. Mah le zawn cio kan rianṭuan kan siangkainak le kan inn umnak nu le pa caah fale thluachuah kan si i fale zong nih nu le pa kha nu thluachuah pa thluachuah tiah Abraham bantuk kawhmi kan si pinah kanmah le kan umnak Khrihfabu kanmah le kan phaknak ram kanmah le kan umnak sang kanmah le kan khua le ram kan peng le kan tlang caah a bik in Bawipa sunparnak ding caah kan nun hi zakhat dah zakhat Pathian kamhmi thluachuah vawlei ah in tling te co usih ti kha Pathian nih a kan siaherh tukmi si caah mah kha kha rial chih in nihin tiang ka kalpi cuahmah mi si cu si caah cun dawtmi nihin ah Pathian nih hi tluk i thawngpang chiat lakah kei zong nan sin tluan tein Khrih thawng ka van phanh ve tikah hin lanhtak na si ve sual nak hnga lo ding caah khan rak i tim ve hram. Tunai ah Luka kan rel tikah khan Zakariah nih biakinn chungah a lut i Pathian aw a theih nain a lawi lei ah khan holh kho lo. Pakhat. Farasi pa nih biang ah va kal i thla a va cam ve ko nain Pathian nih a thlacam a lehpiak ve hoi lo. Pahnih. Savelia le Ananias cu thawhlawm pek ah khan biakinn chung an lut bak biakinn hei tahchunh ko si Peter hmai ah an va phan i thawhlawm an va pek ve ko na tein an pahnih bangin nikhat an thi ve ve. Ka hei chim duhmi cu biakinn rat paohpaoh thluachuah conak si lem lo. Jesuh hi tawn hi thlennak si. Thluachuah tling zong amah a um. Thluachuah ti tikah in tongh khawhmi kha a pahnihnak salam mu. Tongh khawh tung lomi chung le khin ai thok la cu. Cucaah cun Pathian kan fuh hmanh ah hin awl tein co khawh lomi kha nihin ah fuh lo le bang ahcun kan tlau chin lengmang lai. Cucaah Pathian a fuhmi paohpaoh an i chir ti hi um lo caah Pathian fuh caan hi mah duh ning in zein ti la rian kawl bantuk va kawl sawsawk a ṭha lo caah amah le ani khua te un caah lai lei nih zein ti ni a tan lio fangpho ti si salo maw. Cucaah atu bantuk zeidah ka tuah awk si ti kha ka hngalh ahcun phungthluk bia nih zeitindah a ti ti si ahcun zeidah ka tuah awk si ti a hngalmi cu mifim an si ti. Cu ruangah atu lio hi zeidah na tuah awk si ti kha na hngalh ve si si ahcun thlarau ah mifim na si lai i a fimmi hna cu Bawipa nih thluachuahnak a chap chin tawn hna. Cucaah cun tutan ah hin biatak te keimah pumpak zong kan siaherh hna. Cun kai siaherhtu kan siate zong nih an van thanh cang i mah cucu Khrih min tein sawm kan in duhmi hna si. Jesuh zong kha vawlei a rak um lio ah mizaw an tampi, khamhnak co lomi an tampi, sifak an tampi, rethei an tampi ve. Asinain mi zei inn paoh ah a tlung kho lo, mi zei sin paoh ah khuaruahhar thil tuah kho lo. Mi zei paoh zong nih thluachuah an co lo. Cucaah cun Jesuh ai chawk cuahmah ko kan lakah. Hallelujah! Ahau nih dah a puanki dongh la? Ahau nih dah Zakia kawl in Jesuh a kawl ve lai? Sihmanhsehlaw va phan ve sawsawh in kan kal a si ahcun Saveria le Anna bantuk zong kan si kho, Zakariah bantuk zong kan si kho. Cun Farasi pa thlacam bantuk zong kan si kho i cucaah cu a veve le a ciocio ah ai lo lo caah khan dawtmi nihin ni na sining na lung a tling maw? A bik in Pathian na cungah a lungtling hnga maw? Zan zongah tawite biaruahnak ka chimmi cu tuchan cu special kan hau viar. Pumpak chungkhar, Khrihfabu, miphunpi tiangin zeidah kan hau ti si special bak kan hau. Special timi zeidah si ti si ahcun i pumh sawh a za lo, thlacam sawh lawng a za lo, rawl ulh sawh lawng a za lo, Bible rel sawh lawng kha a za lo. Kan chung maru tiang khin maw ka nunnak Bawipa cu thangthat tuah ti lawng si loin Zeidah hau ti si ahcun ka thinlung ka ruahnak vialte kha ka check dih hmanh. Nu le va kan i theihpi khawh lomi, nu le pa nih a kan theihpi khawh lomi, acozah nih a kan theihpi khawh lo, a kan zuanhnawh khawh lomi, rianṭuanpi hawi nih a kan theihpi khawh lomi, thih tiang chim awk a ṭha lomi, chunglei kan i uammi vialte Pathian nih a hngalh dih. Mah vialte kha vawlei specialist nih cun an tuah khawh lomi, an damh khawh lomi a tampi nain Jesuh caah cun zeizong vialte a si kho dih. Luka ngan pakhat chung nan rel ahcun van ka zulh ta u. Bawipa nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Cu thluachuahnak cu nan cungah tlung ko seh. Cungah tlung ko seh. Kai lawm taktak. Le ai lawm ti tu khan Khrih min te van ka theihthiam piak law thawngṭha chungah ka van lut colh lai. Khai. Tu ka chim dingmi hi pumpak chungkhar Khrihfabu kan miphunpi nih kan herh taktakmi a si tiah ka hmuhmi Pathian bia a si caah ka van rel ta lai. Biathlam chung ta si lai. Biathlam dal hnih relnak pahnih in ka van rel lai. Na tuahmi kha ka hngalh ko, zeitluk in dah nai zuam le zeitluk in dah na lung a sau ti kha ka hngalh. Mi ṭhalo nih mi ṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si lo nain lamkaltu ka si tiin timi hna na hneksak hna le milip an si na hliah khawh hna kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantukin na ka daw ti lo. Zeitluk niam in dah na tlak cang ti kha philh hlah. Na sualnak kha i mertak hna law hmasa na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha nai mertak tak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Ka ra lai i na meivannak inn kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Ka van rel ṭhan lai. Pakhat. Dal thum, biathlam, dal thum relnak pariat. Na tuahmi kha ka hngalh, na thazaang a tlawm nain na cawnpiakmi kan cawnpiakmi na zulh le ka cungah zumh awk tlak na si kha ka hngalh. Kan cawnpiakmi na zulh le ka cungah zumh awk tlak na si kha ka hngalh. Innka pakhat kan hun piak i ahohmanh nih an khar kho la lo. Cathiang kan zate ca Bawipa nih a thar thluachuah kan pekpiak ko seh. Tlangtar in chim ka duhmi cu pumpak chungkhar Khrihfabu ah kan miphunpi ah kan thlarau mei mit hlah seh. Mah te hi chim ka duhmi si. Kan thlarau mei mit hlah seh. Thlarau hi Pentecost ni lio ah Thiang Thlarau rianṭuannak kha a rat lainak Pathian nih lamkaltu a ngan, lamkaltu dalkhatnak relnak pariat hrawng khan a thawk i a van ṭial thluahmah i cu ahcun fianghlang tein kan hmuh khawhmi cu Jesuh kong kha an thei dih cikcek zultu hna nih. An thei dih cikcek i an hngalh fawn. An ṭhu an dirṭi i a thawh ṭhannak vialte le a rat ṭhannak kong vialte le Jesuh nih a tuahmi thil kha an mit in a hmuh i an kut nih a tawnghmi tampi ko bu ah Jesuh nih a thlauhmi hna cu dai te um ta rih u. Keimah Pa sin ka kal in Pa nih an rak in kamhmi hna Thiang Thlarau ṭhawnnak tu kha hngak ta u law. Jerusalem chuah tak hlah u tiah a cah ta hna. Cu zawn te ah cun van langhter ka duhmi zeidah a si ti si ahcun hngalhnak, theihnak, cawnnak, relnak, experience nih hin Pathian rianṭuannak ngaingai ah zeihmanh a rak tikhonak a um rih lo tinak si. Experience ṭha ṭha an nei nain kan kal lai tiah sernak thlarau sernak an neih lio ah khan Jesuh nih phundang chim ahcun an liang a tlaih hna i ai um rih u. Pakhat kha teinak va hmuh sual law keimah thawng nan ti la kha ka hngal. Minung hi Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah hin amah ṭhawnnak, amah bawmhnak tel lo pakhat man kan tuah khomi a um lo. Bawipa nawl ngaih te kan rian a si i chim a kan fialmi te kan hei chim i tuah a kan fialmi te kan hei tuah i tuah lo ding te a kan fialmi kha kan i sum ve i Amah kan lawmhter ko a si si ahcun a rian hi a ṭuantu amah lila a si. Nina Pathian rian kan ṭuan cio kan ti la mu. Kan ṭuan ning a ṭhap ai lo cio lo. Chungkhar ah a ṭuanmi kan um, khualaram ah a ṭuanmi kan um, Khrihfabu chung ah a ṭuanmi kan um. Asinain amah bawmhnak tel lo ahcun a donghnak ah mi zeirel lonak a chuah kho. Keimah tinak nun zong neih khawh a si. Lungpuamnak zong a chuahpi kho. Cun lungdonghnak zong a chuahpi kho i ralchiatnak zong a ra kho i zoh ko usalaw ai daw bakmi nu le va hmanh daw kan i cawnpiak kho ti hna lo cu. Kan hrin bakmi fale hmanh daw kan chim ngaih an i har chin lengmang hi aw. A chim chim i Pathian bawmhnak tal loin i thlen khi siseh law nihin ah keimah nan hmai dir theng ka hau la lo. Zeiruang ti si ahcun kan nak in a hngal a thei deuh dih lawng te nan si kha fiang te ka hngalh. Sihmanhsehlaw Pathian mi le fa kan van a ṭhatnak phundang chim ahcun kan i thluachuahnak ngan bik cu bawmtu Thiang Thlarau hi kan nei. Bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Cu bawmtu Thiang Thlarau nih voikhat cu lamkaltu 16 26 chungah tihin ai lang. Chikkhat te ah li a ung hin i thonginn cu a hram tiang in ai hnin dih i hmakhat te ah innka vialte kha ai hung dih i thongtla pawl thil cikcing vialte kha ai phoih dih tiah a ti. Mah Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau a huham, Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau cangvaihnak, Thiang Thlarau cincilhnak timi hi zeitik paoh ah rian a ṭuan lo. Paul kha Pathian nih thluachuahnak a pek i a pawa le a hngawng ngiarh hmangin mizaw an dam. Mah Paul a pawa ah khan thlarau ṭhawnnak a um. Paul a pawa cu nunnak a ngeimi si lo. Phundang chim ahcun chungkhumh thlarau fa sinak a neimi a si lo. Asinatein cunglei thiang thlarau ṭhawnnak huham Pathian nih a neihter. Fian u si ti ka duh tuk caah ka van nolh ṭhan lai. Ṭha te ngaihpiak van ka tim u. Bawipa zong nih fiannak kan pe la ka zumh i hi thawk in a bauh viar tu hi Paul chungah a ummi Thiang Thlarau a si lo. Cunglei a rami Pathian lawmhnak a huham ṭhawnnak a si. Cucaah tuan deuh i biathlam ah kan relmi kha zeidah a si ti si ahcun Pathian mi le fa, Pathian dawtnak a hngalmi kan zate hin Ezekiel nih zeitindah a ti? Chungkhumh thlarau a ti. Nan chungah khan thlarau ka khumh la ti caah chungkhumh thlarau ka ti bia aw. Cucu Korin cakuat chungah zeitindah a nolh ti si ahcun nan pum cu thlarau biak na si ti kha nang hngal lo maw ti. Cu thiang thlarau cu Immanuel Pathian sinak ai langh zungzal i tuan deuh zongah thangṭhat hla kan sa bantukin zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti lo. Thihnak zong nih a kan ṭhen kho lo i sermi thil vialte nih hin a kan ṭhen kho ti lo i cu Thiang Thlarau cu sualnak kan tuah a ngaih a chia kan dawt lo sun a ṭap kan lawmhter cun ai lawm i Mary le Elizabeth bantukin chunglei nawl naute khi a cawl ve tawn. Cucaah Thiang Thlarau kan co hnu hin kan khamhnak hi zeitik hmanh ah a rawk kho ti lo i a tlau kho ti lo i fa sinak cu sermi thil pakhat hmanh nih ṭhen a ngah ti lo i ṭhen khawh kan si ti lo ti kha Baibal ca chungah fiang te kan hmuh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Sihmanhsehlaw cu fa sinak a neimi hna nih thawngṭha chim an i tim tikah khin ṭhawnnak tal lo kal hau ti bak hna. Cu ruangah cun Pathian fa kan si lawng a za loin Pathian thil ti khawhnak in hruaimi fa kan si a hau. Pathian nih a umpimi chungkhar kan si a hau. Pathian nih a mei Pathian nih ai phuannak, a rianṭuannak he a cincilhmi Khrihfabu kan si a hau. Fa sinak cu chuahtak le kaltak a hmang lo nain Thiang Thlarau rianṭuannak timi tu cu ṭhial lengmang, kaltak lengmang a hmangmi si. Mah hihi kan Lai miphun kan zate pumpak chungkhar Khrihfabu le kan miphunpi nih thei usih ti hi ka duh taktak mi si. Kan theih khawhnak hnga zong Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Ka van nawl than duhmi cu chungkhumh thlarau cu misual hna kan ca si. Tuahsernak pakhat hmanh a hau lo. Kan tuahsernak Pathian nih a duh lo. A ṭha cem ti kan tuahsernak zong kha puan chiatlik tluk hmanh kha a ruat lo. Kan ṭhatnak ruangah kan comi si loin dawtlak lomi sual kha a kan daw i kan sual cuahmah lio ah khan a kan zuanhnawh i a nunnak a thisen pek in cawkmi fa kan si caah nihin ni caan ah Khrih i a fa kan i chuahmi si. Cu a fatak simi hna cu Pathian nih a ṭhawnnak in hruai ṭhan a kan duh. A ṭhawnnak in hruai ṭhan a kan duh. Mizaw damnak te hna, macun minun thlen khawhnak te hna, chungkhar i lehthalnak te hna, Khrihfabu i lehthalnak te hna, ram le miphunpi i lehthalnak te hna hi piangthar paohpaoh in kan co la lo. Zeiruang ti si ahcun Thiang Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak, a rianṭuannak, a huham, a cincilhnak le kha bantuk Paul pawa tiang a hman i thawnginn kutka vialte a bawk khotu Pathian umpinak a rianṭuannak cu misual hna ca si lo. Misual hna Pathian nih a umpi bak na i a tong ngai ko na tein cu tluk Pathian nih hman cu ti nan thei bal maw? Anih cu nupi fa a daw bak lomi, va le zong zei a rel lomi si le nubu pa Khrihfa hruaitu ah van ṭhim ve si ahohmanh nan ti duh la lo cu. Zei ruangah? Thiang Thlarau huham ṭhawnnak cu sual lakah a tlei lo. Khrihfa sinak ding ahcun misual kan si ta hau hi. Ka ding ka fel ko timi caah khamhnak cu zeitik hmanh ah ai tawng kho lo. Cu ruang Pathian a ṭha tuk. Misual ka si ti lem hmanh kha hau loin Adam le Evi ruangah khan automatic in misual kan rak simi khi khatlei ahcun kan ca hrangah amen kan pek khawhnak hnga ding caah lam ṭha cemmi si. Cu sual cithlah vialte khamh kan co hnu ah Pathian nih keimah bantuk si zuam u. Nan lungput cu Khrih lungput siseh a kan ti bak. Mathai panga kha ṭha tein rel tuah usih. Mathai panga kan rel ahcun thlarau in a sifakmi cu mi thluachuah an si tiah Mirang ca thlarau ah a sifakmi ti khin a thawk lai. A thawk lai i a donghnak tlang cung cawnpiaknak kan ti ti. Kha kan rel a si si ahcun Ziaza nuncan ziaza vialte thih hnu vancung pennak va luh tenak kong si loin nun chungah pa duhnak kan chung khukhar nangmah le keimah lungram in ai thok lai i Khrihfabu chung zongah kan ram le kan miphun chung zongah amah uknak amah pennak kan co khawhnak hnga tawhfung a rak si. Cu ruangah cun Pathian fa si ṭung i ze ṭhalo lungput ṭhalo mi paohpaoh cu vawlei Khrih pennak tangah an lut kho lo. Pennak timi hi kan fian a hau. Van kan zulh u, pennak timi sullam cu uknak a si. Khrihfabu hi pakhat khat nih an in uk hna cu mah pa i penmi Khrihfabu nan si tinak si. Tahchunhnak ka chim ahcun pastor nih an in uk viar hna si ahcun vancung pennak si lo pastor pennak. Chairman nih na kan uk a si si ahcun vancung pennak ma si chairman pennak. Nu nih kan uk u la teh. Thangpin mino nih kan uk hna seh la teh. Mining hal nih kan uk hna seh la teh. Khrihfabu chungkhar le zumtu hi dawh Jesuh nih a kan pen kho lo cu. Amah tu khi dawh kan uk lehlam cu. Mah ruangah cun vancung pennak timi zong hi thukpi kan pemh lo ahcun mu an ngeih len la an thei kho la lo ti cu. An zoh len la hmu kho hlei la lo ti cu. Chungkhar zong ah hin nu cem nih pen kan tim hlah u. Pa cem zong nih pen kan in timh hna la lo. Fale zong nih khuazei maw ka thiam ka hngalh hei ti phun in i lak ve hlah u law Jesuh ṭhutden cuh nai tim ahcun na cei lai. Na cei cikcek la. Lucifer rian si khakha. Mah ruangah cu kei cu chungkhar zongah ahau pennak dah um, ahau dah atu hi pen ai tim, Khrihfabu zongah ahau pen dah ahau pennak dah tu hi ai zit cuahmah. Ram le miphun zongah ahau pennak dah tu hi ne ya lak cuahmah ti kha biatak thawngṭha he he chet tiah thi ngam in ral do cuahmah mi kan si. Kan rampi ah hin vancung pennak tlung chin ko seh. A herh tuk. Cucaah cun Pathian nih uk khawhmi, Pathian nih hruai khawhmi kan si a herh hi. Cu ve bantukin kannih zong nih zeidah kan ralring bak ve hau ti si ahcun aw Pathian fa ka si ti lawng kha za loin misual mizachia Zeitluk i rawl kan ul i thla kan cam i Pathian kan duh zongah kan thinlung ram ah mi remlonak, mi huatnak, nekneihnak, zangdernak, a phunphun taksa duhnak kan neih ṭhiamṭhiam a si ahcun chunglei Thiang Thlarau nih cun a kan kal tak la lo nain kan ka kan pau in siseh kan luh kan chuahnak ah siseh a zeiti kan tuah le kan zuam kan ti zong kan nun ah Bawipa ai phuang kho ti la lo. Nina kan Lai miphun ah hin Khrihfabu kip ah ka tong ngaimi le chungkhar kip ah ka hmuh pah ngaimi cu zeidah si ti si ahcun Thiang Thlarau huham nih a kaltakmi hna he kaltak a timhmi hna he tampi ka hmuh cuahmah hna. Meithial kamh a si hnu ahcun meeting tuah hmanh nan tluang la lo. Crusade tuah hmanh u a tha a dih ti vial khin live zong an thlah la mipi tampi an chuak la na tein a phi tha tein nan zoh lo si ahcun nan hngal lam la lo nain a phi tha te zoh ahcun tu tu lio chan a zoh law minun pakhat i khen hmanh dawh har tuk cang hin thei maw. Sihmanhsehlaw kan tha nuam seh ti ka duh ve mi cu zeitluk i kan thiam lo bu zongah Bawipa kan cung ai lawm ahcun sawm kan thiam la lo nain zuan naw a hmangtu Thiang Thlarau rian ṭuannak si ve. Hallelujah. Kan zuan hnawh ko. Chim ding a kan pek lai, tuah ding a kan pek lai. Kan ka nih a tlinh lomi phen ah khin mi thinlung ah rian a ṭuan lai i a herh le thong zong a bauh la, a herh le kawli a zong a kan thah piak lai. Kan hmai ah a kal chungtu amah a si lai i nan sinah ka kal la lo a kan ti sual citcet ahcun ahohmanh kan i chang kho la kan i muai cawk la lo. Dawtmi hika Khrihfabu zong nan Khrihfabu chungah hin taksa mei alh hlah seh thlarau mei lawng alh peng seh. Thlarau mei alh ahcun a za tuk. Hi Denmark ram zong ah hin thlarau mei alh chin ko seh. Kan Lai miphun zong thlarau mei alh chinchin ko seh. Thlarau mei alh khawhnak hnga ding alaka ngah lo. Tangka in phelh ngah seh law tangka in kan cawk viar lai. Thlarau mei alhnak ding tangka ngah lo. Balah zong a ngah lo. Fimnak zong a ngah lo. Thlarau mei al khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak bik ah sining dihlak te Bawipa mithmai kawl. Thlacam, rawl suai ngaihchih, nun i thumh. Tangka nang Pathian kawl bak ve. Mah man cu awl tein Pathian ai langh tawl lo kan theih ko cu te. Lailei nan theih ko kha kan rak ṭhut kan rak dir lio cio ah zeiruang me kha tluk lumro kan Pathian nih revival rak kan pek lengmang. Cawnnak ah hawi kan tluk ṭung lo, rumnak hawi kan tluk ṭung lo. Atu Pathian kan zaangfah le pei ram thumnak kum 20 30 hrawng kan van phak tlawmpal ah motor te hna kan vai cit si ko cu. Hika kan phak zong ah amah thiang thlarau thawng lawnglawng a si. Hannah cu Samuel chung kan rel a si ahcun a va nih ṭha tein thazaang a pek. Zeitindah thazaang a pek ti si ahcun Hannah zeicahdah na ṭah? Zeicahdah rawl na rawl ei na duh lo? Zeicahdah na thinlung a fak? Nangmah caah keimah cu fapa pahra nakin ka sa deuh lo maw tiah a ti. Hannah hi harnak taktak a simi fa neih khawh lonak harnak a rak ton i mah kong he pehtlaih a va nih ṭha tein an hnemh. A hnemh nain Hannah ka uarnak pakhat cu a va hnemhnak hnemhnak ṭha a tang lo. Hnemhnak ṭha a tang lo. Nina kan cungah Thiang Thlarau phuan a duh tuk na tein hnemhnak ṭha ṭha kan neihmi hin Thiang Thlarau phuan lo lakin Satan nih a kan hlen dih. Cheukhat cu thla kan van cam i Pathian mithmai kan van kawl na tein Nu le va kan i hnemhnak, hawi le kom kan i hnemhnak le tangka phaisa nih an van kan hnem i rian ṭha te nih an van kan hnem i ngandamnak te nih an van kan hnem, thawngpang ṭha te nih an van kan hnem i kan i za khim i hnemhnak ṭha kan tang i hnemhnak ṭha bik kan lan kho lo. Hnemhnak ṭha hin Bawipa ai phuang kho lo. Hnemhnak a ṭha bikmi lei ah khin Bawipa kutcak a lang lai. Ka uar tukmi cu a va nih kha tluk tluk a hnemh nain na ka dawt tuk le si khe a tiah khan a va ṭang ah hnoh ai tim lo. Nihin ah kan nih zong dollar nih a kan hnemh cuahmah, ei thawthaw nih a kan hnemh cuahmah, rian ṭhaṭha nih a kan hnemh cuahmah. A kan hnemh tikah cheukhat cu kan mit a ku a thaw i a kan ei tha thaw tuk i kan mil thluahmah le Hannah uar a umnak cu Bawipa ka cungah ai phuan lo ahcun ka si kho bak lo. Bawipa nih tuah khawh lomi a nei lo caah hin Bawipa sinah zaangfah ka hal la a ti. Nu bak a si nain a ningzahnak vialte a kaltak. A harsatnak vialte kha pakhatnak ah a ruat lo i Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh ko caah tiah Pathian zahzah a fuh. A vapa hmang in hnemhnak ṭha a tong natein a va sinah khan kai lawm ti cu a ti ta manh i Pathian hmaiah he tiah a va ṭap i midang zong nih zei zuri ah an rel ve. Zuri tiang an rel ve. Ninia kan nih cu mi nih phundang van rel hi kan duh lo tuk le hnemhnak ah a tangmi he mi nih soisel ṭihmi he kan si tikah hnemhnak ṭhaṭha kan nei i Thlarau lei ah chungkhar zong nau kan nei ti lo kong ah kan ṭap kho ti lo. Khrihfabu chung zong ah khin kan cing chin lengmang i thlarau nau kan hring kho ti hna lo. Nau ai rawk mi zong lungfah kan thiam lo, nau na kan neih khawh lo mi zong lungfah kan hngal lo i ṭap thluahmah ding mi tu ah khin kan hei ni thluahmah le Khulbin Pathian si ro ul thla cam ko ko ding mi khi barbecue hna kan i tuah lehlam le nu le va khi kan i nem i hngilh cang aw i hngilh cang aw atu lio cu nikhua hna a kik pah le zingthawh thlacam theng hna cu hau lo cu kan in hnemhnak ah hin kan i za khim i tho than tuah selaw Hannah bantukin Pathian hmai kawl than tuah selaw hnemhnak tha na hmaika tha tha nih in or ko man selaw a tha bikmi le tutan hi lanh hna usih. A tha bikmi le a lanh tikah cun Hannah sinah Pathian nih Eli hmang bia chawnh i ṭap ti hlah. Bawipa nih hin na ṭahnak an hngalhpiak cang ee. Bawipa min thiang thang si ko seh. Hannah ai lawm tuk i Bawipa sin ai phuan tikah Hannah nih zeidah a co? Cun Bawipa nih Hannah cu a vun ven i fa a pawi, fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna. A halmi lawng a pek lo. A dinnak le a pennak kawl hmasat ca thil dang vialte zong Bawipa nih a chap chin. Bawipa min thiang thang si ko seh. Na nun ah Bawipa phuan a duh. Na chungkhar ah Bawipa phuan a duh. Kan Khrihfabu chung Bawipa phuan a duh. Kan miphun cungah Bawipa phuan a duh. Bawipa ai phuan a si si ahcun a si khawh lomi vialte Bawipa nih a siter khawh dih. Tutan kar zong ah Bawipa nih a siter khawhmi hi zeitluk dah a kut hi ai dawh ti ka hmuh cuahmah. Ka itnak zong in bia Pathian i bia ka ruah. Ka umnak inn zong in Pathian bia ka ruah. Amazing taktak ka si. Tutan ka hon zong hi mingtling lo pin dawn nan sin ka hung phan kho hi ka khuaruah har tuk. Australia i hika Denmark tiang in mintlin lo pi phak cu keimah lawng mak ka si la. A mak kho ka ti kho tuk. Bawipa nih tuah khawh lomi nei lo. Bawipa nih mah bantuk kha thei hna seh pep hna seh hrawm bak cang hna ning tiah kan duh ahcun daithlang zong kha salo na tein a kan awnh rengreng. Hallelujah! A kan awnh rengreng. Donghnak chim ka duh. Bawipa huham ṭhawnnak a rianṭuannak tangah hin Pathian nih surprise tampi an chiahpiak. Tha chia hlah. Thiang Thlarau huham ṭhawnnak a cawlcanghnak ah hin surprise Bawipa nih a tuah tawn. Tutan ah cucu Pathian nih a kan tuahpiak lai. Fuh hna usih. Nina hin nan sinah surprise ka van phurh hnga. Nate a bawm cu kan piah hna la, a chung kan chimh hna la maw? Thang deuh in. Zei ruangah? Thangpi in. Surprise si caah kan chim hna la lo. Asanatein nanmah ta cu sa ko lai. Nanmah ta cu sa ko lai. Caan tampi cu thla kan cam kan ti, kan i pum leng ko kan ti. Oh, a si khawh chungin Pathian mi hna an phak tik zongah caan kan i pe ngai kan ti. Nun kan cawng kan ti, Bawipa nawl zulh kan ti. Sanatein kan tawn cuahmah mi chungin a chuakmi thil kha kan ruah lomi thil tampi um ve tawn lai. Keimah zong ka tawn cuahmah ve mi tampi um. Sanain Bawipa nih timhmi nei. Pathian nih hin zeitindah a cathiang ah thazaang a kan pek ti siah nan caah hin keimah lawng lawng nih kan hngalhmi timhmi kan neih piak hna ti. Cucu vanchiatnak si lo ti, thluachuahnak si ti. Thluachuahnak a si ti. Cucaah kan hngalh lomi thil tampi Pathian nih a kan chiahpiakmi um caah khan hngalh rih hlah seh ti a kan duh ko ahcun hngalh i tim tuk hlah usih aw. So maw? Pathian nih keimah lawnglawng nih ka hngalh na caah keimah nih kan timhpiak nangmah nih na hngal na hngal kho rih la lo a kan timi khi hngalh tuk vai tim rih hlah usih. Thadam te um thiam hna usih law. Kan i cu khuachel ahcun khi prophet hna van kan tu thluahmah hna seh law van thei viar ning law Mary nih Jesuh a va sawm colh bantuk khin kan lung kha rang le kan banh colh lengmang tikah khan Aw caan ah cun kan lung khi a rang ve tawn cu mu. David Bawipa lawmhter ai timi. A nu le a pa nih an fialmi rian te cu ai chit i a u le cu inn ah nuam em em khua an sa i an it le an ṭhut an dir ning le an ei an din ning vialte kha a hngal dih cikcek na tein nu le pa chim ngaih cu Bawipa nih a duhmi si Bawipa nawl ngaih a si tiah ai ham caah a vai thaw i Pathian nih a zoh ziaziar ko. Pathian fa cu a sadiam cang sana tein Pathian nih ka fa cungah zeitindah kai phuan la ti khi a orh peng ve. A zoh sawsawh lo. David ka uar ve nak cu a va kalnak ah harsatnak tampi a tong i ṭhihpheihnak, ṭihphannak tampi a tong na tein ka nu le ka pa nih hin ka ton dingmi hi an hngalh dih ko nain an hngalh ciami lawng te sana tein zei ruangah hika hin faniang keimah theng te fial i a kan ratter ning hi si hnga tiah khuadang ruah kha ai tim lo. Pakhatnak, a pahnihnak ah a u le pumraw ṭha le mui dawdawh pawl kha hngar phunphai in le zia an ṭuan ve hnga lo, zia an hong ve hnga lo tiah vuivai ai tim lo. Ai timmi cu ai kemmi ki ṭha te tumi Bawipa lawmhter kha si. Bawipa lawmhter. Caan tampi cu thla kan cam deuh le a cam lomi kha kan mitthlam an cuang. Kan i pum deuh si le ai pum lomi kan mitthlam an cuang. Meeting kan fel deuh si le a kai lomi paohpaoh kha kan mitthlam an cuang i kheng kan ṭawl si le a ṭhut ko i phone a dehmi kha kan mitthlam an cuang i Martha ai chuahmi kan tam tuk le Bawipa tu i phuan lo kan zia tu ai phuang tawn. Dawtmi Pathian lei na kal ah hin mi nung khi na mitthlam ah cuanter duh hlah aw. Na kal kho la lo. Kan mitthlam ah kan cuanter dingmi cu Khrih lawnglawng sa ko seh. Pathian lawnglawng kan mitthlam ah cuanter peng u sih. A caan zat tikah Pathian nih a rat hnawh i surprise a tuah piak. Cucu zeidah a si? Samuel kha a hung thlah piak i anointing Pathian nih a pek. Chiti a thuh. Pathian fa a si cang nain Pathian nih amah umpinak, amah chiti thuhnak a thar tein Samuel Samuel hmangin surprise a van tuah piak i surprise ka ti duhnak chan cu na va kal lai i harnak na ton tikah khan vai in te law vai sum te law a donghnak cu ni cu thla ah cun nazi cu rat hrawng ah Samuel kan thlah piak lai i na u na nau le nih khan an van na lak lai inn ah chiti an toih te la aw tiah Pathian nih a chim chung lo. A chim chung lo. Zei ruangah a caah Pathian nih surprise a chiah piak caah a si. Abraham zong Pathian nih a chawnh i na fapa niang te kha tlang ah van rat pi law raithawinak caah van ka tuah van ka pek law tiah a ti. Mah na van tuah lai tikah khan thla nan van cam ta lai. Mah cucun na fa kha ṭha tein na van zau ta la nam nai zuh lai na van thah lai bak ah khan tu kan pek te la tiah a ti ve lo. Zei ruangah tu cu Abraham caah surprise a si caah a si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Cucaah kan fian fian lo zongah kan fian tuk te Bawipa nawl tu hi zul peng ko usalaw. Fian tuk hi i tim hna hlah usih aw. Kan fim tuk ahcun kan tlau lai. Kan fim khawhnak hnga ding ca hruh ta hau. Thlarau lei cu. Mi nih a kal sual cang hlah maw ti tiang in Baibal ah Pathian mi hman hman pi hna an kal cuahmah lio ah kan nih cu fim hi kan i tim tuk le kan fim tuk nak kan hrut. Kan nih nih a hrut ti kan ruahmi tu khi an rak fim zia le tampi a kan lawt manh. Surprise a si caah Pathian nih pakhat mah chim chung lo. A caan a zat tikah cun Pathian nih tuah khawh lomi a neih lonak kha an sinah a langhter ciammam i Pathian nih thluachuah a pek laklawh hna i an sin ai phuan laklawh hna ahcun ahohmanh nih an kham kho ti lo. Hallelujah! Cucaah cun Thiang Thlarau ai phuan hi a biapi cemmi si. Awlte Bawipa ai phuan tawn lo. Kan lungsau seh. Thawng an tlak lai zong ah hin zeitindah an rak ti kha an hrem ta hna cu Paul le Silas zong. He an hrem an hrem an hrem cuahmah lio ah khan kan ni siu selaw Jesuh bak i van ṭum seh law Thiang Thlarau huham bak i rak ṭum seh law thawng an kan tlak hlan hrimhrim ah hin a kan tu tu vialte van thi viar hna seh law ti kan duh hnga cu. Li hna van in hin seh law ruahpi hna van i cheih seh law kakmei hna van tla seh law Pathian i van lehrulh thluahmah seh law van thi viar hna seh law a vanmi hna van kan ṭhumh piak seh law ti kan duh nain Pathian program cu a rak i dang tuk ve. Thawng an tlak tiang zong Bawipa ai phuang rih lo. A muih deuhnak chung an van luhter le cangka zong Bawipa ai phuang rih lo. An hei ruahmi cu Paul nih zeitindah a tuak hnga? A hlan ahcun har ka tonmi hi phundang harnak si. Atu ka tonmi cu Jesuh ka dawt caah va si va si kaw. Bawipa, nangmah ruang te hna i ka luh bal lonak thawngmui chung ka luh hi cu thawngṭha ruangah pei si kai lawm tuk e tiah lawmhnak bia tu an van chim i thla an cam i pa sunparnak an van pek cuahmah tikah pa a um kho ti lo an sinah a rung phuang. Bawipa min thiang thang si ko seh. Bawipa ai phuan ahcun cikcing zong nih celh lo, thawnginn zong nih celh lo, vawlei zong nih a celh lo. Nihin ah hin Bawipa ai phuan lonak Khrihfabu paohpaoh cu a ro thluahmah, a car thluahmah, a car thluahmah, cikcing tu kha ai chap thluahmah, kutka tu kha ai hren thluahmah, aa na ṭemṭawn thluahmah, aa dawknak ahcun an biakinn kha biakinn dang mui zong biak biakinn mui zong cuang ti loin mi zeidah a lut i mi zeidah an ṭhu an dir zeidah an tuah timi zong chim awk a ṭha lomi thil tampi a chuak chin lengmang. Sanate i Thiang Thlarau a cangvaihnak ahcun an a thawknak cu a hme ko lai. Asinate Bawipa nih nikhat hnu nikhat member zong a chap chin lengmang. Member ti tikah hin mi pakhat hnu pakhat an i thlen thluahmah lai. Pathian nih iang a neihter thluahmah lai. Thlarau mei kha Pathian nih a lai te a hunpiak hna lai. An fuhmi minung si loin pulhpi fuh si loin Pathian fuh kha an thiam chin lengmang lai. Atu pulhpi tampi cu thlarau huham a dai thluahmah cang. Kanmah Australia zong si ah, USA zong si ah, nanmah Europe lei nan si zong ah pulhpi thlarau huham hi caan ahcun ti thlarau mi fa nih cun nan theih lai. Nan hngalh la. Zeiruangah mit a hmumi nih hmu law hna ngeimi nih thei tuah u ti khi a um ve cu. Pulhpi zong ah hin Thiang Thlarau cawl a herh i kanmah te zong Thiang Thlarau nih a kan tlaihpi hau i aw ṭhat ruangah hin si lo e Thiang Thlarau nih bawmh ruang tu a rak si e. Hallelujah. Chim thiam ruangah rak si lo. Bawipa nih thlaw a chuah chihmi te khi si ko e. Biakinn ṭhat ruang zong ah si lem lo e. Atu biakinn hmanh nei huaha lo ruahpi surpak i mitthli thla cammi pawl khi kan mi hawi le ramdang mi hna khi Thiang Thlarau fakpi rian a ṭuan lem hi khi khuaruahhar cu cu. Atu ah kannih cu biakinn ṭhaṭha le kan i lak ciammam le hi pawl hi pawl a ṭha rup hin Thiang Thlarau hi rian ṭuan chin lengmang seh ti Pathian a duhmi si. Hallelujah. Thiang Thlarau rianṭuannak hi a kan ṭhial tak nak hnga lo. Lai miphun zong hi Pathian dawtnak halmi kan si ti i uah phunphai le kan phaknak kip ah tang kan hnu lawng kan dawi i rian hnu lawng kan dawi nuamh lunglawng te kan neih rih ko a si si ahcun ni ni khat tikah Pathian nih a za tiah miphun dang sinah a ṭhial kho. Oh, Laimi cu 2000 cuzat cuzat hrawng ah refugee te pin lei a phanmi an si. Oh, chan khat ah cun Pathian an rak duh ngai na te a chan hnih ah cu zoh ko u. Pathian fa cu an sana tein ti i tuanbia zong mu mi nih hin upama an ti i for example ah laksual kan fawi tuk ve. Asinain nang le kei a zei bantuk background hmanh si ko usih Bawipa kan cung ai lawm ahcun kan rianṭuannak Bawipa ai phuang lai, kan siangkainak Bawipa ai phuang lai. Hika ram kan phaknak ca zongah hruaitu ṭha ṭha kan chuak lai i Bawipa ai phuan khawhnak ah pakhatnak thlacam rawl Bawipa lawmhter. Hallelujah. Cu Bawipa ai phuan ko a si si ahcun nihin ah nang le kei Bawipa nih a caan zat tikah surprise a kan pek te lai. Kanmah nih va ruah va tuak len hau lo. Bawipa nih a ka zaangfai surprise tampi ka hmuh. Bawipa nih a ka pekmi surprise a tam tuk. Hal len zong ah thih tiang ka chim lo dingmi surprise zong a ka pek. Surprise tam tuk a ka pek i ka tawnmi tam tikah hin tette khan awk zong ka ruah lem ti lo. Zeidah ai lawh rawl kan ei lengmang ahcun buh kong chim kha kan huam ti lo cu. Kan ei lengmang cang caah khan. Le tette khan ding zongah kan ruah phah lonak cu surprise tampi Pathian nih a kan chiahpiak ahcun wa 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 van ti thluahmah ding kan um i asinain Abraham bantuk Bawipa ai phuan hlan le hika Paul le Silas bantuk Bawipa ai phuan le hlan le Sadrak Abednego Mesak sinah Bawipa ai phuan hlan le Hannah sin Bawipa ai phuan hlan belte Bawipa lawmhtertu cu a caan caan ah a fuai lo caan tampi um. Bawipa lawmhter ruah hi mi tampi lawmhter chih si lo. Bawipa lawmhter hmaset hnu tu ah khan a neh hnu ah mi tampi zong an lawm ve te lai. Hallelujah. Mi tampi lawmh kan timh ahcun a donghnak cun Bawipa nih a kan kaltak la. Cucaah Pathian nih kaltak, Pathian sawm timi a um i atu kan praise worship pawl nih a van kan hruai Thiang Thlarau kan van sawm. Thiang Thlarau kan sawmmi hi cheukhat nih an timi ya chungkhum thlarau kan nei ko ṭung. Thiang Thlarau kan nei cangmi zeidah sawm hau ti ti khin an fiang kho lo. Kan sawmmi cu chunglei Thiang Thlarau a um ciami hi kan sawm lo. Van ka zulh u law. Amah bawmhnak, a rian ṭuannak, a huham ṭhawnnak kan sawmmi si. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Capo luklak chim, zirkong luklak chim, duhpaoh mi kong chim pah. Zeitin hme kan ka cu Pathian ai phuan khawh lai? Ai phuang kho la lo. Bawipa lawmhter thi de kan i tim bu Bawipa awl te ai phuang tung lo. Bawipa nih a ka zaangfah i a siapa an ti tawn ah hin pakhat mat no keimah thawng pakhat Thiang Thlarau thawng lawng lawng si. Bawipa i lawm seh ti ruangah ka faniang a ṭap cuahmah mi le ka nupi ka fale anmah le Pathian nih a pekmi hna tuah ve hna seh timi a phen ah tampi chim awk a ṭha lomi tampi a ummi khi mi tampi nih an hmu kho lo. Sinatein kan nunmang Pathian nih thil zeimaw tete an van kan zaangfahmi tu kha cu ziah ti khin hal khi ka tong tawn nain kai fiang tukmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa lawmhter man rak si. Hallelujah! Cucaah cun a donghnak cem ah na cungah Bawipa i lawm seh. Na family cungah Bawipa i lawm seh. Khrihfabu cungah Bawipa i lawm bak seh. Hi Denmark Europe ram vialte Laimi kan phaknak kip kan Lai miphun dihlak cung zongah Bawipa i lawm seh. Hallelujah. Atu vawlei a buai kan ti ho Bawipa nih nawl a pek ahcun a buai chin lengmang ko la. A nawl a pek lo an buai kho hlei la lo. Kei cu zeihmanh ka ṭih lo. Zei ruangah Bawipa kut tangah ummi lawng te si. Bawipa nih a awt le a awt ning kha sala, a khar le a khar ning kha sa ko lai i. Cu ruangah cun Bawipa tu hi i bochan hna usih law, Bawipa lawmhmi thil kawl ve hna usih law, Bawipa nih surprise tuahpiak an duh ko nain an chim rih lomi ruangah zeitik hmanh na lungre thei hlah. Bawipa hi pehzulh in lawmhter kha i tim law Bawipa ai phual laklawh tikah cun nangmah thengte va chim le na hau la lo. Na nun hmang in biahalnak tampi na tong lai i kei cu zeihmanh ka si lo ti cu na hngalh ko cu te. Hi vialte Bawipa tuahmi lawngte si tiah tatti na khang ve te lai. Hallelujah. Cu ruang cun Bawipa i phuan seh ti kan duh ahcun dawtmi hna a laka ngah ti lo. Ka holh van i hlan ahcun a phu kha pe ya rawh me. Zia a zoh bak. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih zia zoh. Chungkhumh Thiang Thlarau nih zia zoh lo, misual kan ca a si. Zumtu hna kan ca a si. Sanate zumtu nih Thiang Thlarau ṭhawnnak kal kan duh ahcun zaṭhat a hau. Zachiami sinah Bawipa ai phuang bal lo. Zia kha pakhatnak ka chiah lo, Bawipa lawmhter kha pakhatnak ka chiah. Bawipa dawt ve a duhmi zachia ngah lo. Bawipa lawmhter a duhmi zachia na ngah lo. Lungput Pathian nih a zoh bak Mathai panga chungah. Kan tuahsan nih Pathian nih a check bak. Na zumh lo si va try hmanh. Na inn ah duh tawk va um law biakinn ah vanmi van ni lawhter hmanh. Pathian nih an theih cu. Mi hmanh maw na nun mang thazang an lak ngai mi khi lo ko hmanh seh law nangmah tein thazang nai la kho la lo. Ka tong cu. An ti tawn a hlan ah mu thawngtha ka chim sia pa ah ti khen thazang na lak nak te khi tete an khang tawn sana te kei ka caah thazang pakhat ma rak si lo caan um. Zei ruangah ka sining kai hngalh Pathian ka deh kho lo. Bawipa ai phuan tikah zeidah ra lai? Inn ṭha lo ṭhapi kha ra hmasat la lo. Bawipa ai phuan le cangka te lungput dik lungput hman a ra colh lai. Hallelujah! Mi vialte hi dawt khawhnak lungput ṭha kan nei lai. Mah ruangah chawva tampi ka hal lo kei cu. Dawtnak tampi nei ning timi te thla kha kai cam ve tawn. Cucaah tuni ah hin dawtmi hna kan herh tuk tiah keimah zong nih ka hmuhmi cu Thiang Thlarau umpinak si. Na mei in zeidah lawh? A mit cuahmah maw? Sat le sat ṭung lo, kih le kih ṭung lo, lum in na um sual maw? Bawipa nih tuzaan lei caan ah an kawh ṭhan. Ka fa hung kir ṭhan an ti. Na mei in ṭhialkamh kha kan siang lo a kan ti. Hallelujah. Kan mei te mu innchung kan electric mei ceu mi nakin thlarau mei ceu a biapi deuh. Mei lo in zeihmanh kan si kho lo. Mah ruang cun cu mei nih cun lam kan hruai seh law, cu mei nih cun kan umpi seh law, kan zate mah Thiang Thlarau huham nih hruaimi pumpak chungkhar Khrihfabu kan si i amah nih surprise a van kan pek tik zongah Bawipa thawng a si tiah amah sunparnak a pe kho chin lengmang mi kan si khawh nak lai Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.